fileuse à la fenêtre. C'était là que le front tout nimbait de lumière. Cependant que le lin séchait au soliveau, elle filait ses écheveaux, mon aïeul, sa belle et robuste fermière. C'était dans l'embrasure du châssis qui donne sur la haute attirante et lointaine, bordée à l'infini de charmilles hautaines, et dans la chaise où tant des miens se sont assis. Qu'elle filait! Au sein de la maison rustique, elle régnait. Son front s'auréolait de jour, et son visage avait des rayons tout autour, comme ces fronts de seins dans un vitrail antique. L'amour fait les fronts radieux, plus blanche que la laine en sa pâleur dormante, plus douce que le lin était son âme aimante, et des flammes d'orgueil palpitaient dans ses yeux. Comme la femme dont nous parle l'Évangile, elle semait du lin, élevait des brebis, fauchait les épis mûrs, reprisait des habits, et la rouette tournait sous sa main très agile. Et des enfants nombreux jouaient à ses côtés, robustesse de fils, grâce blonde de fille. Elle était, jeune femme et mère de famille, comme une vigne rose où croissent les étés. Et la fileuse ancienne, roux, filons la laine, disait à son rouet, voici le jour, n'es-tu pas prêt? Roux, filons la laine. Dans un grand chemin non battu, où l'hiver grondera peut-être, mon homme ira bûcher le hêtre, il faudra qu'il soit bien vêtu. Déjà l'automne à perdre haleine, roux, filons la laine. Souffle sur le champ refroidi, et le vieux sol est engourdi. Roux, filons la laine. Hélas, entends-tu par moments grincer les portes de l'étable, et le nord-est redoutable courir dans les ravalements? La neige couvrira la plaine. Roux, filons la laine. Bientôt nos toits deviendront blancs, et les troupeaux seront tremblants. Roux, filons la laine. Déjà le ciel s'endeuille un peu. Voici la saison des veillées, des écheveaux, des quenouillers, et des longs soirs auprès du feu. Mais de bonheur, mon âme est pleine. Roux, filons la laine. Mon bien-aimé m'aime toujours, comme autrefois sont nos amours. Roux, filons la laine. En ce moment, il est là-bas, au champ où l'orge est entassée. Mais vers moi s'en vient sa pensée, et son cœur me parle tout bas. Et, pour me payer de ma peine, roux, filons la laine. Ce soir, il mettra sur mon front un baiser joyeux et profond. Roux, filons la laine. Mais un jour la mort apparut, entr'ouvrant son aile glacée. La fileuse ancienne mourut, le chevaux tomba de sa main lacée. Et le rouet abandonné, puis l'or immobile, n'a plus tourné, sous la main habile. Car celle qui l'aimait, jadis, l'aïeul aux doigts tendres et lestes, s'en est allée au paradis, tourner les quenouilles célestes. Les saints anges, esprits subtils,
Jurent bientôt la reconnaître. Souvent, bien souvent, dirent-ils. Nous l'avons vue à sa fenêtre. Elle filait soir et matin, que son geste était doux et sa grâce posée, que nous aimions, à l'heure où le soleil s'éteint, écouter la chanson de sa blonde fusée. Et la Vierge dit à son tour, j'aime cette fileuse ancienne. Je l'aimais pour l'amour, dont sa vie était pleine. Le bruit de ses fuseaux et de ses quenouillers montait comme des voix d'oiseaux sous la feuillée. Et la Vierge dit doucement, toi qui filas si tendrement tes habits de l'ange, viens filer éternellement pour habiller les anges. Et maintenant assise dans la clarté du ciel, dans les rayonnements du matin éternel, elle file le rang d'une divine toile, sur un roi que Dieu fit avec une étoile. Le réveil de l'ancêtre. Sous le sommet du toit, au grenier des mansardes, sont des lits de bois noir, des tapis des hardes. C'est là que l'aïeul, le vieux maître, dormait. C'est là qu'il couchait dans le temps des semailles. Le lit étant plus dur, il se levait plus tôt, donnait son cœur à Dieu, puis gagnait aussitôt les champs où se livraient de fécondes batailles. Sur ces lits, il aimait se reposer aussi, par les jours de moisson, où, de ses mains robustes, il engerbait les richesses augustes, dont le soir était ébloui. De la fenêtre, dont nul ombrage ne voile, avant de retomber dans l'oubli jusqu'au jour, il regardait, avec amour, chaque gerbe, luisant comme une grande étoile. Et quand ses membres assoupis se retrempait, enfin, dans la douceur des trêves, l'ancêtre faisait de beaux rêves, où, dans un champ d'azur, passaient des flots d'épis. Toute l'ambition féconde de la race ressuscitait en lui quand le jour éclatait, et quand la fenêtre mettait de l'aube sur sa face. Alors, il se levait. L'horloge au teint pâli n'a pas fait retentir pour lui sa voix sonore, car il reconnaissait la marche de l'aurore aux rayons de soleil qui tombaient sur son lit. L'homme qui mène son troupeau. Soir doux, dans une odeur de moisson mûre, la maison dort, sans voix et sans murmure, et Merle chante aux abords du ruisseau. Je vois passer, vêtu d'étoffes brunes, disparaissant à demi dans la brume, l'homme qui mène son troupeau. Il a gagné la côte violette, son épaisse et sombre silhouette, dos large, longues jambes, grand chapeau, grandit sur la montagne au morne dôme. Dans la brunante, il va comme un fantôme, l'homme qui mène son troupeau. Sa maison rit sur la colline verte. Dès le matin, sa porte est entr'ouverte, et si fils le jour dort la peau. En fredonnant une chanson qu'il aime, chaque soir, il s'en revient de même. L'homme qui mène son troupeau. À chaque soir, il s'en revient de même vers la maison où vivent ceux qu'il aime. Son frac au vent flotte comme un drapeau. Et j'aime à voir, dans l'ombre environnante, oui, j'aime à voir passer dans la brunante, l'homme qui mène son troupeau.
épouse. À l'heure où toute ombre décline, lorsque le jour brillait sur la colline, que la voix du coq montait de l'horizon, sachant que Dieu bénit la tâche austère du paysan amoureux de sa terre, elle éveillait les gens de la maison. Rapidement, elle dressait la table. Du lait, du lard, du pain brun délectable. L'homme et les fils mangeaient à satiété. Puis ils partaient. L'épouse, à la fenêtre, les regardait doucement disparaître dans le matin, plein de tranquillité. Que Dieu bénisse leur journée, murmurait-elle. Efface cette année, grandir le trèfle et déborder le grain. Il ne faut pas que l'orge soit clairaude, et ni l'avoine en longueur ou noiraude, car mon pauvre âme aurait trop de chagrin. Elle rangeait la salle, lavait le linge et la vaisselle sale, mettait la soupe au feu, coulait le lait, puis s'asseyant dans l'embrasure de la fenêtre où tous azur, elle filait, pendant que la laine blanchâtre s'amoncelait et que, dans l'âtre, la bûche chantait ses chansons, entrevoyant la terre neuve, où les épis se pressent comme un fleuve, elle rêvait alors pure des moissons. Et, le soir, lorsque des vallées, quand sous les voûtes étoilées, montait un chant plus doux, dans la fenêtre ombreuse, l'épouse heureuse attendait l'époux. Petit oiseau, sur ma fenêtre, tu reviens depuis si longtemps, me réjouir chaque printemps que j'apprends à te reconnaître. Aussitôt que les peupliers entr'ouvrent leurs touffes légères, que les dentelles de fougères se brodent au fond des halliers, dès que la nuit se part de douce clarté et que l'été clame la moisson revenue, tu parais, ta joie en éveil, sème la jeunesse en ma chambre, bien loin des frimas de décembre, tu te vautres dans le soleil. D'une mystérieuse chose, ton pauvre cœur est comme fou, et sur notre vieux toit, ton cou fait une petite ombre rose. Du ciel où mon œil est rivé, tu reviens, ivre de lumière. Hein, dévoile-moi le mystère de ce ciel auquel j'ai rêvé. Sois béni, je t'acclame, être fragile et beau. C'est tant ce qu'un petit oiseau peut mettre d'azur dans une âme